Belaino kirimasingcha khe buphang saka kawi ongkhor tini thwikha khoroksa umor chukuni Tiprasa bwsa. Patimung rwgwi sai mankha, swrangsalo sarikni damba hai tama jorao Champahobar PS bai khopjak Tulasikor amchaini umor chukuni Arjun Kubra kamio tongnai Somarjit Debbarmani bwsajwla Khakchang Debbarma umor chuku. Buphang saka kawi ongkhorma jorao achomsa khe buphangni kwlainai langma chokha. Buphang kwlaimani logi logino nukhungni bororok khochawi Tulasikor sakham nogo tlang thangkha. Phiyaba aro bini sak belai chayangma bai refer khai rwjakha Khowai Hangkhor sakham nogo. Khowai Hangkhor sakham nogo sogwi kheno sai mankha, thwikha buphang sakani kwlainai umor chukuni Khakchang Debbarma. Patimungni koktwma khnawi thang sogwikha police rok bo haino. Bini mangkwthwi tabuk Khowai Hangkhor sakham nogo postmortem ni bagwi rohorjakha. Postmortem ni yagulo phainai sangrong salo bini mangkwthwi nukhungni borok yago yapharwi rohorjaknai. Patimung twinai nukhungni bororok tamo sakha nainai di sinimokli. Khasiliya ta. Khasiliya. Gabai bini riwa kwsalo mutwi khakla bo, ati ri gata ri para bo ringma ma khe oi khne kwrwi. Bini baba khe aphuru? Nok kwrwi. Nok kwrwi ulo khe khaikha. Ulo bui sat para bo sai ri khaikha bui sai gata gata. Aphuru bini baba khe aphuru ono kukur khe bo twi khe bini kukur khe bui kha. Khasung ba kun khaimaliya. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road opposite Chowk বাজার। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।